Ibambe mngqonkho, ibambe nsunda yatshona malaka. Siyangena ukwenjenje sothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezwe lakowethu. Iinkosi zibondo nozithetyane. Amaphakathi akomkhulu. Abantwana bethonga, abantwana bengulo sithi mabudethe ubumnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yele. Indlantloko zamakhaya inkulu inhlabo dadobawo mafungashe. Siyabulisa ukwenjenje masenze bengumhlanga wama-21 kweyethupha umnyaka ngowama-2025. Singena sikuphathela isigaba senkqubo amasiko nesithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu kungolesine ezintsukwini injanjoko siyaxoxa ngezinto into zakowethu. Yazi ke ngolezine sikujongele izinto ingakumbi kwiminombo neenkosi kwakunye nekumkani zethu. Siyayiqonda ke uba ngaba sinyeke injanjoko sijonge kulaa nyanga yamagugu kwakunye nenkcubeko. Kuyawuthontelana ke ziziduko ngeziduko zizizwe ngezizwe ziyofuthelana kubhiyozelwa inkcubeko kwakunye namagugu ethu. Namhlanje sipha kodikela phulaphula evukani community radio. Injanjoko nabo banawo umgidi webuyambo yabo bazobe beyibambile kulaa nyanga kaSeptemba. Bazosixelela ngayo ke apha estudio ndikunye notata umkhongozeli kaCelu uDikela ukhona apha esikhulweni. Nguye ke sawube sincokola naye kolusuku lwanamhlanje. Masimamkele Dikela. Mandibulise msazi. Ndibulise inkosi zonke. Yes. Ndibulise ke uzotsho ezantsi konozithetyana. Yeah. Ndibulisa wonke umuntu, ndibulisa namadikela uqobo. Amakho. Ndibulisa ke ngokukhethekileyo phaa kulaa ndlu kaMtshutshumbe. Ukuze ezantsi ke ndithi molweni, ndibulise kakhulu apha kuwe ke msasazi wam. Ndibulise nabaphathi besikhululo. Yes. Abantu emandibabulele kakhulu ngesi sikhululo, kambe iwanga ningaya emanqwanqweni ndingapheli apha ngoba kaloku siyanidinga kakhulu. Ndithi ndiyabulisa enkosi kakhulu. Nkosi dade, nkosi kakhulu. Kwakho ndiyafuna ke ngabikho nto eza kusiphazamisa, ndifuna siqale silungise nje iintengiso zethu zalapha ekhaya. Xa sibuyayo kweli cala levenkile sizawungena ke gabalala sibone uba ngaba ithini imicimbi. Masiye evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Maku, nanku umkhulu Domakude uyafumaneka kule nombolo 071 711 6744. Mandiphinde 071 711 6744. Lo ndithetha ngaye ngugqirha ophethe abanye oogqirha kwaye uyinyanga eyomeleleyo. Umkhulu udumile ngokunceda abantu abangathathi ntweni nabantu ebebekade besoyisakala kwabanye oogqirha. Umkhulu unaso isigubhu sokwenza ube sisityebi. Esi sigubhu sakhiwe ngemithi enamandla ngendlela emangalisayo kwaye sikwenza uphumelele ngokukhawuleza. Sakhiwe ngale mithi ilandelayo: isandawana, inyengelesi, umhlebe, amakhubalo kunye namasalamusi amhlophe akunika imali eninzi. Yamxelela wena ukuba ufuna malini kwaye uyibiza ngegama. Nabo nabafana bomoya abakuzisela imali ebhenki okanye endlini. Ngaba wena uthi abantu abaphumeleleyo benza ngantoni? Nawe ungangomnye wamena aphumelele kumkhulu Domakude. Xa ufuna ukunyuselwa emsebenzini okanye ufuna umlungu wakho ave ngawe, likhona iyeza leshishini. Ukuba kudala unalo ishishini kodwa awunayo imali ebhenki, kuba wakha indlu zabantu, uthengisa utywala, unomasingcwabane, ubolekisa ngemali okanye ungumntu onesithuthi sikawonke-wonke, qiniseka ukuba uyadibana nomkhulu akuqinisele amashishini akho. Xa ningavani neqabane lakho emtshatweni okanye ufuna ukubuyisa isithandwa sakho, mfowunele umkhulu Domakude ku-071 711 6744. Ndiphinde 071 711 6744. Mkhulu Domakude yinyangi ehamba phambili. uCastillo sisiganda sombongo, igandaganda yewelesi, igorha nereyido.
Yes, sinjalo ke mphulaphula evukani community radio njengoko ke sowuvile nondondo lam sale lizazisile kwela cala lingaphaya into yokuba ngaba lukhona apha uba udikela sizothetha ke ngodikela injalo nje bezothetha ngomsitho abazobe bewubambile bawudikela make siyiqale apha ingakumbi kumuntu oqalayo udibana nani sesiva ngaba kukho dikela abanento abathu babe kanti bayayiqhuba iqale phi yonke lento sele ni qho ngonyaka ngoku nimane nidibane yaqala phi kasiphe nje intsusa yayo. Enkosi mthasazi wam. Cama kudala mani xa ndizazise kuqala. Yes. Ukwenzela into yoba baba ndithe ndathetha into ezawukhubekisa umntu kungathiwa ngulaa mfana wayefa ereyidweni okanye elaa chego lalifa ereyidweni. Cama kudala. Igama lam ndingumkhongozeli. Ifana nam ndinguCelu. Ngabe ngathi uyasondela kulo mboko. Yeah. Nkosi mtsasazi, igama lam ndingumkhongozeli, ifani yam ndinguCelu. Ndizalwa ke intombende yapha kwaBhukhwane kwalapha eNgqobo. Yes. Kwilali yaseMnyolo. Kamakho. Igama lakhe lasemzini ke nguNobisoni. Akasabizwa ngeyala kowabo ke, sebizwa ngelasemzini. Elasemzini kaka. Notata ke utata uRholeni longasekho ke. Wanga umphefumulo wakhe angaphumla ngoxolo. Ndingumkwathi ke. Yes. NdinguNomatyala. uNomaxaba, uNomakhungela. Iinkomo zikaDikela, zikaNtswayebana, zikaNkovane, zikaNqobe, zikaMndwande. Yes. Zikamtshutshumbe, zikaMthetho, zikaHlabe, zikaNonzaba. Zikabimbi, zikaMiyana, zikaNzuza. Zikantozabantu, zikaXesibe, zikaNjanye. Zikadlemini, zikaSibiside, zikaNdlozela, zikaMgedezeli, zikaKhuboni, zikaNgubela. Silapha wena msasazi. Yes dad. Le nto lena iqale uqala kwawo ngqa ngomhla wesithandathu kunyaka ka-2023 unyaka ngapho kwalupheleleyo. Ivele ke kum ke ndivuke nayo ndilele uba mandixokele amadikela wonke. Yes. Ekubeni koba ndandinomcimbi endandenawo ke phaa ekhaya ile date wethiza kwam uMathambo ke. So xa ndivuka ke ekuseni ndavuka ndinalo mbono woba kuthiwa mandiqokele amadikela wonke jikelele. Kamakho. Ndabe sendiyiphi igama ke le gruphu uba ngaba igruphu yamadikela jikelele. Eyi, ndazibuza ke into yoba inoba ndizawubaqokela njani abantu abathi sakangaka. Kamakho. Hayi, ndabona ke sekho ezi fowuni ke, ndakhwela efowunini yam ndafaka kwamntu kuthiwa kamdikela endinaye. Ndafaka kwafana ke hayi aqokelele amadikela akhe amaninzi kakhulu. Sanegruphu yethu ekuthiwa emadikela group jikelele. Yes. Asikhethi ke bala lamntu ke tata apha. Noba usindisiwe, noba awusindiswanga, noba wenza amasiko, noba awenzi masiko. Yeah. Uba uzibiza ngoba ungudikela, asinangxaki sikufaka egrupini. Asikhabi mntu apha, asenzi masiko qha, asihambi inkonzo qha. Faka umntu othi ngudikela. Uzukhumbule ke msasazi, kwale nto kuthiwa ngudikela. Yes. Yayingumntu. Njengoba ndingumkhongozeli mna ngoku. Yeah. Kwixesha elizayo kwizizukulwane zam kuzawuthwa yayikhona into ekwakusithiwa ngumkhongozeli. Kanti ngulo wayihamba ngenyawo namhlanje. Yeah. Sayiqalisa ke le nto ke kwakulo nyaka ka-2023. Saqala ke uba simane sidibana ke sabiza indawo basicela ke sidibane singamadikela. Yeah. Sadibana ke kwindawo yaseNgqobo ekuthiwa kuKwagcina, yilali ke kuthiwa kuKwagcina kodwa ke kulaa mzi sidibene kuwo ngumzi wakwaDikela. Xa siye sikhangela ke msasazi lo mzi sikhombisene ngawo futhi ngumzi wakwaDikela, yayingumzi ekoke kwadibana kuwo amaqwathi kwakuqala. Ngoba ke yayikakhona igruphu xa sivayo ekuthiwa yaye amaqwathi wonke. Okay. Kwakudityana phaa ke. Laki ke xa sikhomba lo mzi wakhona utata othi yeyi lo mzi ngulo mzi kwaye kwadityana kuwo ngamaqwathi. Sadibana khona sabonana ke. Sasifuna amadikela ngelaa xesha ke sibona sidibane ngoba kaloku saye sagqiba ngento yoba nyaka nonyaka engase ke simane sifuthelana njengabantu bomntu omnye. Singade zohlukana nexesha lide noba ke okanye ngonyaka simane sifuthelana sidibana. Yes. Saqalisa udibana phaa Kwagcina ke. Kwamnandi kwayiloo nto ke sadibana siqala nobonana ke futhi ke nezifani zingaka ke ooKhweba, oogoniwe, oomene,
obani zininzi ezifani sasingazazi noba zifani zasemakhaya Yes. sasibabona zibangabakho abantu ekuthiwa ngoomene nookhweba nobanibani zininzi ezifani kanti andinawude ndizibhize zonke Madikela. Sasingazazi ke noba zifani zasemakhaya. Yasinceda kakhulu ke yazi ihambela igruphu nyhani ke yazihambela yacaca into yoba ayiyo gruphu yam. Yeah. Njengobana ngemini enye asoze mna ndithi ndinegruphu yaMadikela. Yigruphu kaDikela le. Nango, yeah. And ke uDikela uyayilawula. Akho mntu uyikhokelayo. Tamakho. Iyazihambela ngendlela yayo, iyazihambela kuhle kakhulu, siyafakana, bayangena abantu and bayalangazela abantu abaninzi. Sidlule ke sibalekile ke apho. Yes, Dad. Kunyaka opheleleyo ke kwaphinde kwaditywana eSterkspruit. Yeah. Kwadityana eSterkspruit futhi ngaMadikela ingunyaka wesibini. Uba ke ngoku nakulo nyaka engonyaka wesithathu ekuzawudityana ngawo kuzabe kuyodityanwa eMount Olive. Le gruphu ke injongo yayo kukuba masidibane neMadikela. Tamakho. Sihambe endlelanye sonkeni, singabantu bomntu omnye. Akukho Dikela omnyama, akho Dikela omhlophe. Singodikela sisonke. Tamakho. Engaze sihambeni indlelanye. Udikela. Ngoba ngokuna uba ngabe uyaqaphela ngokuna wena msasazi nabaphulaphuli. Tamakho. Abantu ngona sebezekana. UDikela akakwazi umzeko omnye uDikela. Kodwa ke ngoku seyimani senzeka. Yes. Futhi nabantwana bayadlala ngokapha ecaleni. Omnye uMadikela udlala nomnye uDikela. Yeah. Uyibona? Irongo ke ngoku loo nto leyo msasazi ngoba lokho uDikela mnye. Dikela mnye. Yeah. Ibuyela back kulaa nto yamaqwathi. Ngoba lokho uDikela ngumqwathi futhi soze loo nto leyo siyibaleka kancinci. Ngamaqwathi oDikela. Uyayibona? Ngoku ke ngona iya ke ngona xa isihla ihle ithi izofika apha kuDikela, uDikela ngona ibe ngumntu omnye. Tamakho msasasi. Tamakho tata, make siphinde sithengise sibuye injalo nje kumphulaphuli nawe sokuvulela iminxeba inombolo zomnxeba ngaba ufuna ufowuna wena ungangena kwa 072 514 5381 072 514 5381. Kungenjalo shile uWhatsApp wakho shiye nje voice note yakho kwa 073 849 1740 sikuve into kuba ngaba wena ungena usithini ekhaya. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Amaku siyacamaguda nankumkhulu Dumakude ugqirha owaziwayo kumhlaba wonke. Umkhulu utshintshe impilo zabantu abaninzi. Yena unamandla uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda. Ungamtsalela umnxeba kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Abantu abaninzi abawuvala umlomo bayabulela ebulela uncedo abalufumana kumkhulu Dumakude. Abantu abaninzi bokhile injanjoku bokhe imizi yamaphupha wabo kwiilali zabo. Nanku uMamulelethu waseMthatha naye walufumana uncedo kumkhulu, waqala ishishini. Notata uTshawe owayengu-taxi driver waseKokstad wafumana ubutyebi ngemali yasebhankini, waqala ishishini lakhe. Nanku usisi Nolubabalo owayengutishalakazi naye wafumana uncedo ngokusebenzisa abafana bomoya. Usisi Mamelo waseMatatyeli naye asoze amlibale umkhulu Dumakude. Ubongane waseMpumalanga owayengumqhubi weetrak naye uyabulela kumkhulu. Mphulaphuli, ungamoshi ixesha nawe, dibana nomkhulu xa nifuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe. Tsalelani usisi Nomfundo wasePietermaritzburg kule nombolo. Yena usisi Nomfundo walufumana uncedo kumkhulu uDumakude emveni kokulahleka ebhadula esiya koogqirha abaninzi engafumani uncedo, kodwa walufumana kumkhulu uDumakude. Nazi inombolo zakhe 073 00 69 257. Umkhulu Dumakude ngugqirha owaziwayo. UCastello sisigada sombongo, igandaganda yewayini, igorha neradio. Right, sabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu ngamashumi-22 ibethile pha intsimbi yesibhozo. Sitshilo ke sathi sihleli notata umkhongozeli kaGcelu uDikela ezasixelela ke ngebuyambo yaMadikela.
uyicacisile njalo nje ukuweza nentsusa nokuba ngaba isuka phi yonke lento naqala kagcina naya Sterkspruit kulonyaka ke niyaphi ulapha nje uzosixelela uba ngaba kulonyaka ningodikela uthini umcimbi ndiyafuna ke ngokuqonda ezona njongo zephambili ingakumbi kule minyaka mibini igqithileyo ibikukuthini ibikukufuthelana okanye ikhona into beniyikhangela ngokomnombo kaDikela injalo njoko owalo unyaka umongo wona uzothini kakusithathu sibeke nje kule mibini iminyaka seligqithile. Mandiphinde ke ndibulise apha kubaphulaphula. Yes. Injongo ke yethu kule minyaka mibini sesiyidlule. Yeah. Besikhangela uDikela. Uba njengoba nje sithi singuDikela. uDikela uzele bani ude sizofika apha kuthi. Njengoba ke thina singoocelu, singobani size sifane zikhoyo ngoku. Samzama ke utata uNqevu ke. Wasixelela ke into yoba kwa uba side sizofika kuDikela sisuka phi kuqala. Okay. uDikela uzelwe ngubani. Wasixelela ke into yoba njengoko kuba ke sithi sifuna uyazi uba uDikela uzala bani azale bani kude kuzofika kuthi. Wasixelela uba ngaba uDikela uzala uNomaxaba. No, ndizama ukuthi man uDikela uzala uNomakhungela. Okay. uNomakhungela azale uNomaxaba. uNomaxaba azale uNomatyala. Wathi ke ngona yena ulwazi lakhe utata uNqevu uyema kule ndawo. Masizame ke ngothini basiqhoboshele usuka apha kuNomatyala uba sido sizofika apha kuthi. Kudala sisiwa sivuka ke msasazi. Sisiwa sivuka nakulo nyaka kupheleyo njengoba nje besise-Sterkspruit. Siwe sivuka asade samfumana ke ngoku umuntu usuka apha kuNomatyala uba side sizofika kuthi. Nangoku sisaphanda msasazi. Okay. Naphansi kombanzi kulo nyaka sisiya Mount Olive. Yes. Sibize utata uSomadoda afikeni phaya. Okay. Sicele yena uba akazosikhokelela mhlawumbi angakwazi ususa apha kuNomatyala asisondeze apha kuthi noba kafikanga. Akazama usisondeza. Sicele yena ke ndizama ukuthi ke ndilapha njengokuna ndizomema wonke umntu. Besikade sifudula simema uDikela. Yes. Abantu abathi nguDikela sizama uba sibadibanise. Siyabona ke ngoba noko le nqwelo ihambela phambili. So uDikela noko sesibafumene abantu bayaqokelelana. Kamakho. Ngoku ke nguna simema wonke umntu kulaa mnyhadala uzawube usemaXesibeni kwilali yaseMahedeni. eMount Olive. Yes. Phantsi koChief uZanokolo. Kamakho. Njengoko ndisitsho ke msasazi into yoba singoDikela singamaqwathi. Nathi ke apho kwaDikela sinazo iinkosi ezinazo. Nangona ke kudala ndiyithetha minyaka le xa ndize apha le nto yoba asikhangeli bukhosi. Ubukhosi baye kwangutata kaDikela. Kamakho. Wathi yena kuxa sivayo ke kuthiwa kutata kaDikela wayengatyebanga wayinuka. Madoda. Wayinuka ngoba kaloku ubukhosi kwakufana uba buze kuye utata kaDikela. Kodwa ke wathi mna ndinawulunga into yoba ndibe ndihleli amachuku welali mna ndiyolima emasimini. Ndingena endimeni. Wangena endimeni uze ke ngowona ubukhosi buzokohlukana ke ngokuna bungade bufika apha kuDikela. Wathi mna ndibheke endimeni. Wabheka endimeni batsho ke ngowona ubukhosi bajika baya kwabanye abantu. Yiyo ke ngowona laa nto ndibona uba iyasisokolisa kakhulu uba aside simfumane ingakasani uba lo mnombo kaDikela uhamba ude uzofika njani apha kuthi. Ngoba obalula kakhulu kaloku into ngoba kaloku ziyabhala into zezenkosi uba usuke kobani ubukhosi baya kubani bakobani ngoba kaloku ubukhosi kwabona buhlangeza ngezankulu. Wayenkulu naye ke suke ngokubona ayikange ide izokwazi ke ngoba izofika apha ezantsi kukaDikela. Kodwa ke into ezibhaliweyo ziyatsho into yoba uDikela uzala bani nabani nabani nabani. So enkona sinala madoda amathathu uzotsho apha kuNomatyala. Sisazama uqhoboshela apha kuNomatyala ke ngoba ide izofika apha kuthi ke ngokuna. Kamakho. Alright, ndifuna siphinde sibaleke sithi. Ndiyabulela. I-AR Boards and Hardware iphekisa ukuphula ingqushe isanyulela wena mthengi wethu oxabisekileyo ezona zaphulelo
kumaxabiso weenkonzo zokwakha nezokwenza nyulu ifomakazi lakho kule nyanga yekhala. Sifana nabaqikelela isimo sezulu ngoba zincutshe kule ntsimi yezokwakha nokucobelelisa ikhaya lakho. Fumana izixhobo zokuqala okanye ukwenyusa udwanga lwakho okususela kwimampara block uyotsho kwiindidi zeFacebook nendebelethali ngamaxabiso ancumisa intliziyo. Kananjalo asikushiyi phandle wena sowuqalile ukufuna ukumisa uphahla lwakho. Sinamaziko woqobo nawodidi kunye ne-roof tile. Singalibelanga neplanga lokuphakamisa uzokwazi ukufihla intloko unebhongo uzizibane paint samanzi zibhodi ungaphela umoya sisabala. Awunobokasikholelwa nangoku. Celela nonesirhorho ukuba e-One Girls Road Kokomani kulapho zibila kubanda khona kweli lekhala. Ungazibandezi nawe mntanegazi, izozibonela izilwane zisemhlabeni onozakhela lona khona ukuze uzoba ngundaba mlonyeni nakommeza ngokomgangatho oxhomileyo. Nabelelana nathi ku-045 492 0518 045 492 0518 okanye usifumane kwikhasi lethu lika-WhatsApp ku-066 536 4155 066 536 4155. AR Board and Hardware, your one-stop built-in cupboard shop and hardware. Right, sabuya ke kwela cala lentengiso ngamashumi 29 imizuzu bethile phansi intsimbi yesibhozo sihleli nodikelo omkhulu kweli icala lengapha tata uCelu injanjoku sithatha isibeka kumcimbi wodikela abazobe benawo. Asibavalelanga ke amadikela nomdla ungena injanjoku okanye azozibuzela imibuzo apha komnye udikela wabo. Ndiyanivulela ke bodikela ibe yeyenu le rate namhlanje ningangena ke kwinombolo omnxeba 0725145381 0725145381 apho ke usibambe emnxebeni kukenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le voice note kwa 0738491740. Sikhona ke kuFacebook silive pha uyakusibona siyazi-DVD apha sibahle uyakusifumana pha kuvukani community radio uyawungena apho usibone njalo nje kushiye nje i-comment yakho sikuve ungena usithini. Masiye nje pha kuWhatsApp sibave abangenayo bangena besithini. Molweni ekhaya. Icon awuvakali mphulaphule nenombolo egqibela ngo-225. Ndiyaqonda inoba uyenza olushicilelo lwakho ufake ii-earphones ayizovakala tu. Masive lo. Molweni. Camagu mndima sihleli nawe Dikela sikujonga ngqo ku-live. Camagu Dikela. Sinawe Damkho, sinawe mndima. Uivelo apha etawuni eNgcobo. Camagu. Nkosi kakhulu siyabulela. Masijonge omnye. Molweni. Ntsundu Tata. siphulaphule Ntsundu ndike lapho umndima ngamandima lawo Yes tata. amandima ke lawo. Ndifuna ukubuza nje mntuba le ndlu iphetheyo ke indlu ephetheyo ke indlu kaMtshaba, indlu kaZwilenkosi namninayo bandibona kafuna ukuthi angene sathi aba baphetheyo akayikhombi indlu ephethe indlu kaMtshaba. Indlu yamaqwatha enkulu ephetheyo kweli lizwe apha eNkondlo isilili sabo sikhoyo aZwilenkosi. Camagu tata. Nkosi kakhulu. Masikhangele kwelinye icala bayangena bayaphokoka napha emnxebeni kuyadanyazwa nzokubamba mphulaphuli kwa 0725145381. Camagu ekhaya. Amaqwathi ngamaneni hamba mqwathi hamba Dikela zobuya sibonani. Madoda watsho nje yena madoda hayi hamba Dikela sabuya sibonane ndakuxelela. Molweni ekhaya.
Manqonga hayi mphulaphula uphinde wenza lo mphulaphula nenombolo egqibela ngo-225 ayivumi kwakhona ayivumi tu andazi kwenzeka ntoni 0738491740 0738491740 Molo Ntsundu kandibuzele apho kudikela luthini uluvo lwakhe kule nto ithi ayingomntu udikela koko eligama lithi dikela sisenzi esithetha ukosula inyembezi utsho lo umphulaphula kwelicala kakuhlobo ledikela wetekniki Tamako msasazi nabaphulaphule kananjalo Tamako manisesendiqala ngomphulaphula lona ungene emva yes ayibobunyani oba ngaba udikela esingomntu okay udikela ngumntu udikela uzalwa nguNtswayibana uNtswayibana azalwe nguChief Nkovane Inyani epheleyo leyo bangaba udikela ngumntu kambe nangoku uthi uzoqomba udikela ngumntu yes sisakhangela ingqwaba lakhe kuthiwa likwenye lale ekuthiwa kusembotyi apha elisibisiki kama ndiqinisekele ke kwalo bekude kuthiwa kukho ingqwaba lomntu ngumntu lowo futhi ke sizayikhangela kodwa ke into ezibhaliweyo zithi udikela wangcwatyelwa apha elisikisiki kwilali ekuthiwa kusembotyi ndiqinisekile kuba ngaba ngumntu kodwa ke aba bantu bafana nomphulaphuli lona siyabacela kangangoko Tamako mhlawumbe bakasinika ulwazi elodlula eli sicinga ngoba sesinalo phaya kulaa ndawo sizawuya kuyo nge-27 28 siyabamema Tamako ndibuyele kutata lona ke ubuza indlu yobukhosi yes masiyiqale le nto yobukhosi kanje mandivele ndiyiqala apha kumtshutshumbe Tamako umtshutshumbe yena uzala uChief Mndwane ekuthiwa ke wafithwa lapha ecala yes uChief Mndwane yena azale uChief Nqobe ekuthiwa ke wafihlela kwenye lali zaseNgqobe ekuthiwa kusemboleni uChief Nqobe yena azozala uNkovane wayeyinkosi na uNkovane yes uNkovane ke ngoyenana azozala uNtswayibana uNtswayibana lo ingutata kaDikela xa ihla ngobukhosi ke obu kutata abubuzayo umphulaphula ekhaya ibifanba uNtswayibana njengoba nje ezalwa nguChief Nkovane fanba waye wathatha ubukhosi abuthathele kuye Tamako lo uzala uDikela ke kodwa ngenxa yalawo ndithi ke yayisisityebe sasesikhulu esi so ke wayengafuni into yabukhosi yena wayefuna ubheka endimeni sidlule ke kwenze uba ndizama usondela apha kwalo mbuzo ke noba ndizowugqiba ngoba kaloku iinto zenkosi andifuni ungena kakhulu kuzo ewe ndikule ndawo kaDikela ndifuna umkrobisa nje uba uChief Nkovane uzala uNtswayibana njemba uChief Nkovane ezala uNtswayibana uzala noChief uNoni ndicinga ngoba ndiyavakala ndiyakuva tata uChief Noni uzala nguChief Nkovane uze ke ngona uChief Noni yena azozala uChief Mtshaba uMtshaba azozala uLutshaba uLutshaba azozala mandingangeni mandiyibambe izawumka qha bendifuna nje utata ukwenzela uba ndizama uphendula umbuzo kwaba sithanani namaqwathi lana phetheyo ngoku Tamako alright masizame uphinde sijonge abanye bangene besithini molo msasazi nawe mndima sihleli nani phambili tamnci wam lo utshoyo nguvuyelwa Khweba utsho eselady Fre Nkosi kakhulu masijonge ke kwelinye icala ngena kusithiwani molweni hayi mphulaphula ndiyazi kwangula mphulaphula uyazama torhwana kodwa ke i-voice note yakhe ayiphumeli tu emoyeni 0738491740 0738491740 kungenjalo sijonge phaa emnxebeni 072 514 5381 072 514
5381 lapho ke uyawuthube kanti usifumana khona napha ku-Facebook Vukani Community Radio. Ungangena nalapho sesamncambazisa sithe chungcembe kuhloko omkhuhlane echegweni kwakunye nomndima okhoyo apha estudio uba ucela ukwelicala masijonge nje sifunda abambalwa apha ku-Facebook azokhanze sithi awudikela sinawe tata lindo kuhle nande sithi tamnci wethu Phola Nomatyala sinawe ezamandima apha etown eNgcobo umalima Nkunjana esithi sikumele Nomatyala Ntombo Zuko Mnqwazi esithi cama kudikela Nomfezeko Nofinqana ngesithi ngena ihlo untandokazi Nofinqana esithi wayeka nokoyika utamnce kunomathotholo. Right, yeah, batsho ke masiphinde sijonge kwelicala lika WhatsApp bangabangu banena umphulaphula esinothebe kanti siyambamba kwelicala cama kwekhaya. So ndifuna ubuza ke namsasazi ke uba ingaba umqwathi sisiduko esiyi-1 okanye sihlukene na? Alright, phantse ndamphendula ngogwama hayi mandiyekele kubani bayo ngoba nami benomphendula. Alright, wasikange kwelicala utata kutheni eyibaleka le ndawo yendlu enkulu ichazwa ngulo tata ngicela ubuza unalo ulwazi layo le ndlu. Alright, tsho lo mphulaphula uyicacisile nje wade waza nazo ezindlu neenkosi nto nje wayiyeka xa iphaa phambili inoba kamvanga mphulaphula make sizapha kuwe ke tata make ndikunike Camagu tatam. Njengoba besenditshilo ke wena mphulaphuli. Yes. Andithanda ungena deep kumcimbi wenkosi ngoba ndigcile apha kudikela isikakhulu. Kamakho. Udikela ke ongasoze abe inkosi. Futhi ke zange abe inkosi. Yeah. Even utata kaDikela wabukhaba obukhosi ngokwakhe. Andifuna ude ndingene kakhulu ke kule ndaba yobukhosi. Njengoko ke ndiyithetha minyaka le ke into yoba le group akho nto idibanisa nenkosi. Futhi ke abantu ingade ezingqondweni zabo ibe ngathi siqala kancinci sifuna ubukhosi bukatata kaDikela bubuyele kuye. Hayi, ayinjalo ngoba phulaphuli. Thina siqokela amadikela. Amadikela angamaqwathi. Kamakho. Mandiyishiye njalo ndibuyele kulaa mphulaphuli ubuza into yoba amaqwathi sisiduko esinye na. Yes. Uba singayilandi emva into yamaqwathi lingatshona langaphinde livele ngoba le nto ithi qwathi sisiduko kodwa ke singaphinde sithe eso siduko. Kanjani wena mphulaphuli? Kukho nombala wenkomo ekuthiwa iqwathi. Ndiqinisekile uba amanye amaqwathi namanye amadikela leyo bazawuyazi. Uba mphulaphula apha ekhaya xa uhamba edlelweni apha phantsi kwemithi emilanjeni uke uyibone inkomo emhlophe yonke ibe neendletyana ezibomvu ide ngamanye amaxesha nomlomo lo ube ngathi ubomvu nawo. Umbala wenkomo ke obomvu ke niyayazi ke baphulaphula ayingo-red lo wepeyinti kumbala obomvu wenkomo. Loo nkomo emhlophe enendletyana ezibomvu iqwathi. Loo nkomo ke yayisetyenziswa ngabantu kuthiwa amaqwathi babehamba ngayo ke oba bazofika kwelizwe. Yes. Yayiqonda? Yes. Ifike ngona into yamaqwathi yohlukana apha ezantsi. Amaqwathi wona amanye apha phezulu. Ifike yohlukana apha ezantsi ngona kubekho Dikela njengoba benditshilo. Kubekho bani kubekho bani njalo njalo. Kodwa ke oyena mntu mnye ncakasana nguDikela. uDikela ngumqwathi yena kodwa ke ayingomtshaba. Futhi ke nguDikela qha ayingosidindi. Okay. Ayingodabisa, ayingodumba, ayingobani. Ndikwenzela umzekelo msasazi ngam mphulaphuli. Uba andifuna uba ndenze umzekelo komnye umntu. Okay. Mandikwenze umzekelo ngam. Mna nje manje nguDikela ndingumkhongozeli egama lam. Ndizeke intombi yakwaDumba. Kwacwana. Yes. Ucacisa nze mhlophe into yoba njengoko namadumba kusithiwa ngamaqwathi kodwa ke ayingoDikela bona ngamadumba. Futhi ke ngenye imini ndizayitsala ndinicele ngasana baphulaphula into yoba oodumba basuka phi, oosidindi basuka phi, oodabisa basuka phi, zonke ezi ziduko kuthiwa ngamaqwathi
Sisuka phi uze sikwazi ke ngoba singade sizeke nathi kwezi ziduko. Kamagumbula lapho ndicinga ngoba mhlawumbe noba inobuphendule. Uphendulekile. Molweni ekhaya. Molo msasazi. Molo tata. Molo Mfokagcelo. Molo Dikelo. Kwathi. Ngunkosi uChulu kunyathela lo. Kagoniwe. Mndima uyibeke yacaca. Ukuba ngaba lo mqwathi ubuza ngozolo lenkosi uyawazi umnombo. Andiqondi uba ngaba ngazive ngaphendlekanga. Kamako. Kodwa ke masiyibeke into icace yokuba ngaba ubukhosi bamaqwatha amantshaba akukho mntu ungawaziyo. Ungabaziyo buwaziwa cha asana. Futhi ke uba ngaba ufuna uqinisekise into yokuba ngaba sisebenzisana nawo njani, sisebenzisana kakuhle eVoyizana besiwabizile amaqwatha amantshaba kulaa mnyhadala wethu ebupha amelwa nguNkosi uGwazi uMlilo. Singabantu abanye maqwathi masingenzi ukuba ngaba kube ngathi kukho i-drift ezenzekayo. Nangoku sibamemile kule ndawo siya kuyo, ndifuna ukukhokelela inkokheli yam, sibamemile kule ndawo siya kubo. Siyathethile nabo napha kulaa gruphu idibanisa amaqwathi onke isizukulwane sikaMtshutshulu. Ithi nje mandongeze kumhlalo wam wangaphambili. Kamakudikela. Kamakho enkosi kakhulu, siyabulela. Masijonga umnyenzo evenkileni. Molweni ekhaya. Hayi, sihleli nawe Dikela, sihleli nawe msasazi, sihleli nawe Dikela apho. Sinawo sikumamela, sizindlebe sivile. Ngawufika eMantelifu, nguGabinyaniswa apha eFree State eVelkova. Nkosi Latha, masikuvenkile. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lam ndinguNonobabalo ekhaya kuseNgcobo, ngokuhlala ndiseGqeberha. Ndidlulisa umbulelo kumkhulu uDumakude ngokundikhupha ekuhluphekeni. Nawe ungamtsalela kule nombolo 071 711 6744. Mandiyiphinde 071 711 6744. Andiyazi ndingambulela ngayiphi indlela ukukutshintsha impilo yam kwakunye nabantwana bam. Kudala ndihamba oogqirha kodwa akekho noyedwa owandinceda de ndazixelela ukuba ndazalwa ndinebhadi. Ze ndeva ngomkhulu uDumakude, ugqirha onyanisekileyo. Abantu bebabaza kunomathotholo ngaye nakumakhasi onxibelelwano. Abanye bembulela ngokunyuselwa emsebenzini nokuncedwa amashishini abo. Bakhona nabo abafumene imali esheshayo kumkhulu. Nam ke ndamfowunela ndisithi ndenza okokugqibela, ndakhetha imali yasebhenki. Ndafika abafana bomoya besaxakekile ukusebenzela abanye abantu. Ndalinda de yangena imali, ndaqalisa ishishini lam. Ndaphinda ndamdibanisa nomama uLusanda wasecala owayesokola kakhulu ezikhulisela abantwana bakhe kunye nabantwana bakadade wakhe ongasekhoyo emhlabeni. Walufumana ke uncedo. Ukuba kudala ufuna uncedo, mfowunele kulo nombolo 071 711 6744. Mandiyiphinde 071 711 6744. Alright, asabuya ke kwela cala lentengiso. Masikhangele ke ndiyaqondela ixesha liyakusiya bawo ngoba kuninzi kusamele singene kuko ngoba siyafuna iinkcukacha ezithe vetshe ngala mcimbi uba ngaba uyawubuqhuba njani yonke loo micimbi. Kodwa ke ndiyabona bayangena bayathontelana oDikela. Kodwa ke mandiphinde ndibuyele apha kuwe Dikela. Utshilo wathi kokwesithathu ngoku niyawuphinda nibe kanti niyadibana. Yes. Mayide iphumele kade ngqowini. Ayiphume. Siyazi uba ngaba kulo nyaka nidibanela phi, ithini imihla nje yonke nje loo nto. Kasiphi. Kamako mtsazo nabaphulaphuli. Kulo nyaka sabe sidibanela phaya eMount Elifu. Camako. Emaxesibeni. Singamaxesibe ke msasazi. Ke ibixesha lethu ke lincinci kakhulu futhi ke ingasikundike 2 hours kweli game. Kwigame ezanto uthetha nabaphathi. Singamaxesibe ude uzofika apha kuDikela. Okay. Siya emaxesibeni. Niye emaxesibeni. KwaDikela. Camako. Phansi kwenkosi uZanoqobo. Njengoba nje sihamba nyaka nonyaka ke wena msasazi, sendifuna ukuthi Dikela ngokuna nawe singakosilela ke kodwa sinangxaki. Sihamba nyaka nonyaka ke siye kwezi nkosi zakwaDikela sinazo. Njengoba ngokona ndisitsho nje kuba ngaba siya eMount Elifu ngokona kulo nyaka. Siya kwenye inkosi yakwaDikela. Inkosi uZanoqobo.
besisuka kunkosi uZweloxolo kulo nyaka kuphelileyo e-6th grade. Kulo nyaka siya kunkosi uZanoxolo. Phaya ke simema wonke umuntu, asimema Madikela kuphela, bonke abantu. Simema kakhulu amaqwathi neenkosi zamaqwathi, siyazicela ngobungako bazo ziphumelele. Sizazinika izihlalo zazo. Sicela ngokuzithoba okukhulu besikade silungise zendlu ezakwaDikela. Noko ingathi ngibona into zethu zakwaDikela ziyabonakala zibekwe liphicala. Sicela namaqwathi wonke, indlu kaMthuthumbe yonke siyayicela iphumelele kulaa msitho sizabe sinawo. Ikhona ke imistake emsasazi kwabantwana nje masingoDikela. Bakhona abantwana ke nkuna andiyana banzayibeka ngendlela engahlabiyo kwabanye abantu na. Abantwana bangabodadewethu. Nje simema nabatshana bonke abantu. Abatshana mandiyicacise into esizifunda ke phela ngoba siyafundisana kulaa group. Asihlelanga nje phasi kube ngona sithi ngoku nasinedate, kube ngona sichumayo sithi masinazingeni. Siyafundisana njalo. Kukho abantwana bodadewethu ke abadadewethu bengendanga. Ayingobatshana kuthi abaya. Ngabantakwethu ncakasana. Utata wethu umnye ngulo tata uzala uMkhongozeli. Abantwana babadadewethu bangendanga, utata wabo nguluzala mna. Iba khona ke into esimane sidibana ke napha egroupini, umntana angena athi ndingumtshana wakwaDikela. Siye sibancambazise kuba okay mntanam siyavuma, ungumtshana kanjani kwaDikela. Ayicele ke into yoba hayi uba umama nguMadikela. Iyaqonda? Azange ende. Xa engendanga umamakho ungowalo mzi kowabo komamakho. Umtshana ngumntana wentombi yakwaDikela eyendileyo, yendile kwesinye isiduko. Ufike ube umtshana kwaDikela. Iphinde futhi enye into endifuna uyicacisa kakhulu futhi, uba ngabi intombi yakwaDikela yendela mhlawumbi kweso siduko yendele kuso, uze ke ngokona kubekho ingxaki phaa emtshatweni ibuye, okanye mhlawumbi kuswele kumyeni, kwenzeka ingxaki zoba kunyanzeleke uba ma ibuyele ekhaya. Xa ibuya nabantwana balamzi, uba ngaba mhlawumbi yendele kwaDosini, iba ngoDosini abantwana ngosebelapha. Uba ngaba umntana ke mhlawumbi uye mhlawumbi washiywa ngumyeni, mhlawumbi usemncinci, kubekho umuntu ozawumane emonwabisa apha ekhayeni, mhlawumbi ke lo mntu azamonwabisa ke, kude kubekho iziqhamo zokubekho abantwana. Abantwana ngaba kwaDosini msasazi. Yayiqonda? Abantwana bakwaDosini iba khona ingxaki esidibana nawo kakhulu kapha egroupini ke, oba abantwana xa babuye nonina ngaphaya kwelaa cala, afika uzofumana abanye abantwana apha futhi kulo monwabisi wempilo ngapha. Bafuna abantwana babatsalele mhlawumbi le esiduko mhlawumbi sizamacirheni, bafuna utsala ngama. No, irongo kakhulu. Abantwana bababuye nonina kwelaa cala lakwaDosini, noba ufumene abanye abantwana ngapha ngaba kwaDosini. Kamako msazana. Alright, ye-18 masiphinde phambi kokuba uye e-18 ndicela siphinde sibaleke njengokhawuleza siye kweli cala. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Amaku siyacamakusa nankumkhulu Dumakude, ugqirha owaziwayo kumhlaba wonke. Umkhulu utshintshe iimpilo zabantu abaninzi. Yena unamandla, uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda. Ungamtsalela umnxeba kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Abantu abaninzi abawuvala umlomo bayabulela, bebulela uncedo abalufumana kumkhulu Dumakude. Abantu abaninzi bokhile injanjoku, bokhe imizi yamaphupha wabo kwiilali zabo. Nanku uMamulelethu waseMthatha, naye walufumana uncedo kumkhulu, waqala ishishini. Notata uTshawe owayenguteksi driver waseKokstad wafumana ubutyebi ngemali yasebhankini, waqala ishishini lakhe. Nanku usisi Nolubabalo owayengutishalakazi, naye wafumana uncedo ngokusebenzisa abafana bomoya. Usisi Mamelo waseMatatyeli
naye asoze amlibale umkhulu Dumakude. Ubongane waseMpumalanga owayengumqhubi weetrak naye uyabulela kumkhulu. Mphulaphuli, ungamoshi ixesha nawe, dibana nomkhulu xa nifuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe. Tsalelani usisi Nomfundo wasePietermaritzburg. Kule nombolo yena usisi Nomfundo walufumana uncedo kumkhulu uDumakude emveni kokulahleka ebhadula esiya koogqirha abaninzi engafumani ncedo, kodwa walufumana kumkhulu uDumakude. Nazi iinombolo zakhe 073 00 69 257 073 00 69 257. Umkhulu Dumakude ngugqirha owaziwayo kumhlaba wonke. Castello sisigadla sombongo, igandaganda yewayilesi, igorha neradio. Yes, sinjalo mphulaphula evukani community radio. Ndisisigahla somboko gandaganda yewayilesi igorha leradio. Ndiyafuna ke Dikela phambi koba uye phaa kwiidates zakho masibanike nje aba wena uthathe ngokuqukumbela sibe kanti siyayivala mandibavulele ndibave bangena besithini kweli cala njengokhawuleza. Molweni. Hayi kaloku mangafowuna ngoWhatsApp, akufowuna ngoWhatsApp please mphulaphula. Molweni. Mna tata ndiyabulisa tata uMsasazi, ndibulise noba uDikela. Kamakho. Elam igama ndingutata uJingi. uJingi uyajinga abantwana kube mnandi. Yes. Kodwa uyaqhawuka ngexesha lakho. Xa ukujinga abantwana bidla. Intetha kaJingi wakwathe mamele kwakwezi radio wava intetha ethi uqwathi lo ayikulona isiduko, koko ngumbala wenkomo eyanikwa yena uDikela lo. Elwe elo dabi wayencedisa abo bantu wayebancedisa kuloo ndawo, baze bathi ngokumbulela bamnika loo nkomo ke yayiqwathi ukuthi ahambe apha endleleni ahambe esenge senza yonke into ngokumbulela. Bamnika nelo siqingatha somhlaba. Ingabi nonyani okungakanani naloo nto. Uba unayo ubulwaza nalayo tata andinike, ngoba ayiphelelanga le nto ndiyiphele sijonge sentambo esinazo. Kodwa amnike mna uJingi. Jingi, xa ukujinga abantwana bedlala. Xa ukujinga. Kwekho asikhawuleze bethuna ixesha lesitya mithandathu. Molweni. Molweni Msasazi. Wathi Dikela, ndicela ubuza mkwathi into yokuba njengoba nisengcoba ingaba nabo nawe emaqwathi endibana wapha eKomani, because ke mna ke ndi-under iKomani ndingumqwathi ke nam. Futhi xa ulantuza ekhona amanye amaqwathi akulapha eKomani endibene nawo, ingaba ithini inamba enidibana ngayo ngokwasegrupini? Mhlawumbi ungakwazi thina ukusifaka thina abantu ba-under iKomani. Ngumqwathi lo uDikela, nguNono, uTswebane, uStendo noMatyala, ngumthobeli igama. Ndilapha eKopisi Emachibeni. Nkosi Mthobeli, nkosi kakhulu, siyabulela. Sijonge nje ababini bokugqibela sizokuyivala. Molweni. Sibulisa apho kuDikela. Mandibulise mkhulu. Siyabulela Mndima kakhulu, siyabulela ngoba uyasimela apho. Siyabulela. Sithi phambili qina noMatyala. Sinawe futhi silapha emva kwakho. Siyathemba futhi nohambo lwethu lwaseMondeli lakuba impumelelo kokuma kwakho apho. Siyabulela kakhulu okumane siba khona kule radio. Sivele futhi icace imbali yethu nomunombo wethu neenjongo zethu basibhekaphi. Asincasilanga unyathela mntu ke, into ebalulekileyo ukuba sisebenzisane sonke singamaqwathi. Ndiyabulela kaMandema ngaloo mazwi. Unkosi izolichumile lo apha eMidrand. Kamakhosi. eMidrand ngapha eRhawutini kwele ndudumo kanyama ipheli kuphela iziyo le ndoda ogqibela. Molweni. Mngqongo. Tata. Ubuqwathi mngqongo okanye le nkomo kuthethwa ngayo yinkomo amaqwathi angena ngayo ebathenjini
apha kuthi afika abusa ngayo ebathenjini aze anikwe ubukhosi. Ubukhosi abazabunikwe nje ubukhosi amaqwatha abunikwa ngalaa nkomo abathembu. sithi sanini kubukhosi aba ke ngoyisemkhulu bakangubengxoka bonke okanye umthurhaka ndazi ngenkomo amaqwatha angena ngayo ebathenjini. Kamagumqwatha athona ngena ngalaa nkomo apha kuthi singabathembu ke Dikela mithathu mani le mizuzu kwekho likhawulezile eli xesha. Mandikunike nje uqukumbele uyawusose ke uyawuphawula ke apho umele uphawule khona kodwa ngokubalulekileyo kushiya nje eza dates ushiye nenombolo khona aba bafuna ungena egruphini nabanye abafuna uzibuzela imibuzo bakwazi ukufumana. Baphulaphule nomsasazi wami mandiqale ngalo tata wasekomani kuqala uDikela lo uNomatyala. Dikela manje kunike inamba yam phofu ke ndinika uDikela wonke omameleyo ngalo mzuzu lungisa into yobhala inamba yam kwenzela uba ungene phaa egruphini ngu-073 276 3003. Ndikunika ke nekatata uGoniwe. Kayiphinde le yakho. Mandiyiphinde le yam inamba ngu-073 276 3003. nguMr Igcelu lowo. Ndikunike nenye ke yenamba kaChulukunyathela utata uGoniwe. Inamba yakhe ngu-060 141 4610. 060 141 4610. Uyangena ke zo numbers uzasitsheka sikufake kuWhatsApp sinawo nelinki. Ndibuyele ke kule nto yale nkomo le nkomo le kuthiwa iqwathi eneneni ke yinkomo le yayiqwathi. Zininzi into ezithetha ke ngale nkomo. Abanye bathetha ngamayeza, abanye bathetha ngento yoba sasibusa ke kwapho sasibusa khona, abanye bathi yane kuDikela sisiwiliwili into yale nkomo. Ndicela yiyo ke ngolano ndithi ndicela amaqwathi wonke aphumelele eMount Elief. Sizawuxoxa ngawo nale nkomo uba le nkomo kahle kahle umthetho ayithini. Sizabe seMount Elief ke njengoba ndisitsho kwilali yaseMahedeni unge-27 and 28 September kwinyaka lumileyo. Ungamtshekisha uMr Bus ku-078 958 3917 okanye utata uMasaka ku-063 00 44 283 okanye utata uGoniwe lo bendinginike inamba ozawungena kuWhatsApp ngu-060 141 4610 for i-directions. Ndifuna uba ke akho namba inawuthi ingangeni kwezi numbers. Idate i-27 28 September 2025. Tata masibule xesha selisikile mandiphangele le ndoda iphaa ikomani izawungena emva kwam uba ikhona na ingathi kanti lele Bhukula Ncinci madoda watshona emboneni wandindiza kwenze njani? Ihlo ndikujongile ukhangela umnombo apho ukhangela umphathi. Ndiza nawe kanene umphathi wethu nguDikela. uDikela lo ulapha kalahlekanga ukowabo apha. Masithemba uphulaphule phaa uMr Roziwe kwelaa cala le mphathi ndikuphathele oDikela bakuni namhlanje. Mntakwethu usebenze kakuhle mani mna ngoku mandibaleke. Masibaleke siye ezindabeni emva kwendaba khona uNcinci uyawube siphathele inkqubo kwelaa cala lengaphaya esithi Mbathu masitsho sithi thatha nondaba thatha. Xeshe ichanekileyo kwiVukane FM yentsimbi yethoba indaba nezifundelwa nguAsemahle Rhone yenibhodise mphulaphula.